Бүтүк ээ болуун эфирге сака сере информационный бири студияга Эдуард Рудых. Илдархан Асен Николаев Росгеология салаячтыңкы көрсүүтүгер сахабыт серигер геологический чинчер үле энникитин жүлестилер. Чүрөпчү жонун сергетин бырас тийбетин калгата кыгарыя. Кантени кыгыртар бар, среда ара бар, үсаңар бетебиттере. Эненин бу среда үсаңар бетебиттере. Дуру веларынан качакта жонорто тугар эде тагымын тургутар Абилимпикс чемпионат салганар. Алар бәдерин тегерген кадар болохтырады. Онна салғы үлелергер, салғы лохтыругар, кәлбах, нектерях береді ханы бүт. Сақасыры әлбәк Сербайын қостуды регион болары. Үгіз қайысқынан бейгі Россияғары болбаққа аң дойдуға еннікі көңге ихебет. Бұ көдері бүтін тұтасы жақтақпы ден бүгін Елдархан Айсен Николаев Росгеология акциялау қопсысты бөден қолдинын салаячының күтті күрсі үйтігер етінеді. Манны сақабыт сергер геологический чинчер үлі еннікетін жүлестілер. Росгеология генеральный директор Сергей Горьков этеринен бу хайсқаға республика улахан кескиллях. Белитер булаққа тустақ тілті регион сүрбөй себегер үлелер итінтен ағығығар непуна газ хостулар оттон сақа серин салалтыта күн бүгін регион геологическы уратытын үйретер күйгі итеніне минеральный сырьор базаны қаттан оңыруны үрдетер соругу турорар. Жокускайга суол өрөмөнүн 6-31 күнүгө дери түмүктүктактар бутугунан бүгүн куттолу суу качысы була суулларак национальный бырыйгы жүллер муньякка этиннедилер. Эрде бейги каналбы тетинер битинен Жокускайга графиктен каалан эр 2 ордук устук суол участыгы бар катын өрө конуна Лырионов улусаты ол курдук суолу тутар Дорис компания. Салаячылы этинер битирине катын өрөгө асфаллаан үлөтө толору түмүктенбит оттон Лырионов улусатын бир участыгар үз каттыгас асфалы урбуттар билген 2 участ такы үлі ұтылы. Муньяққа етендер беттерінен 6-ню анасыз күнігер Ларионов улысатығар асфаллағын үлеті түміктен екті. Бұтығынан манны үлелер Саха Транстрой подрядчыға етінеді. Маныға бір ұтысты бірсерәтілін бастығы сол биятчы Алексей Колодесников бұ құтталы суы қачыстывалақ сол национальны бірі туылуытын кімді кәхе соқтақ ден етінеді. Жүріпчі жонын бұрас тейбетінің қығалғата қығыр ерулықтық, нейлене невропатулық қарақ бұрағығыр көрдерері күні сұпты ұғын үнікті қочарық қолырыр. Сұты бопрос қайдақ бұғарылы жүріпчіттің беге берілі әқтер біт білімін әйт материалдырғыр. Ты сиргер манглата ханилар тибеттере нигеленега олхан кахалканым болар. Чурапчылуғыгар эмие бу бир сыты бопрогнан турар. Улус үрдінің күн бүгін улустағы кейін балыйханы тенге 10 участковай балыйха, 11 фельдшерскай акушерскай пун, оны тенге 2 врачебнай амбулатория влелир. Сорох нигелектерге бұрас соқ болан ылдибыт жан кейін балыйхаға келен көрдөрінерге күхеллелер. Мен болғана пандемия көріптер бұтым, оны бәрін бірағым опысқа жәнденнер бұл үхіз көріпті көріптері үш час отыт мүлдеға. Үлдебіт жан ұрдық хирург, травматолог, окулист күрдің бірастырға керелері көчімеғай. Бұл ұстық бапруғы бұғарайға салықты түттен туық үлі барарай. Қатылыға үшесқой балығыға онына арылаққа болғана балықтар бәлері үлілен, бәлері көрдден екі біраз болан бәлерін алдылар. Онына те земский доктор ден программаға керенлер білейін. 5 ылға миллионға ден үлілектері денеріне біт. Дойдур дүнен оптимизация бара турар кемегер маннык нехлияньяга тыын бопрогнан болар кыхалгалар өссө ордук устугурат кутталлактыр. Оттон ири арас көрүңө комойок ихин намрабат. Анна Семенова, Эдуард Макаров, Саха телевидениете Чурапчы. Алтыны үс күнүтөн 10-үс күнүгө дери бүтүн дойдур дүнен келер сыл бастыкан арыгар сурутуу ытылдар. Он хону кейгар ағатчылыр сұрық бешетіне тағарыға сүйлбі бұрығыңы тие чепшетейлі ақ сұрты оқтырын сөп. Оттон, республика күн бүгін сақалы тылла қас қағыт сұрынал бары. Бұтығынан сейлі кепсәрі Иван Яковлев үй студияттан қол бар. Иван Дорабо. Эдуард Дорабо Кыржык атын национальный республикаларга теңнете касакабыт сиригер элбек кахыт сурнал таксар. Республикалык доктору түрдөн бир бешетине продукцияттан дойду ологун жагын сонуну билеллер. Манта мен бүгүн сахалы тылынан таксар кахыттарга сурналларга токтом. Республикага түйөт беден кахыт уу сахалы тылынан сонуну таргаттар үлөнө камнаа сырдатар. Ол эгер кыым итени саха сире олок үтүө мөкөрүттерин анаран дирини кортуулактык сурялар. Оны тенге туймады оны жүкүскөй логун кеп сиркин курат кахыттар эми бары барынан агастык сырдаталар.
Отын сурналы Лаққа республикар дүнен 17 сурнал бешәттенер. Мантан үйе, Чолбон, Далбарқотын, Баянай, Алғыстағы аттар тәхарылары ағачырдық интерегергер. Билен турар қағыт сурнал ағачылағары боллағына инникеті кескеллеғ. Мантан теттерен редакциялар тирағы ола бетер, бешәттенен тақсар продукциях санын тұрымнылар. Джаманна кым қағыт бастықы местені ұлынылар, ол күрдіқ чаппирақсын 10-ағыстығынша ағыссүй сүрбе әттіқ санынан 5-әттінен ағачығы тиер. Сақасыра қағыт 5-тығынша 504 әттіқ санынан тақсар, салғы тұймада қағыт редакцията неделеға 4-тығынша 932 әттіқ саны 5-әттір. Улыстағы қағыттар айыр үләйттірі олықтау сонуну местетігер сойппаққа тердерге жолуғалылар. Күн бүгін 33 улыс қағыты барыттан 14-де сақалы, 10-на сәттеті нұтчалы сақалы сұрыер. Нәхіленек санын ұчуоттан улыс қағыттарын тирағын ағыр абит боллаққа ғорны үлігін үлі күйе қағыты тұхынша сәттек санынан, оттын аммалыға тұхынша күйіс тирағынан тақсар. Ителяре нығы сүйрен, қоты кейрен улыс қағыттыргар сұрыту аспыт 2 сылық үттетенгіне таққа бұйыл атчағыта. Оттын республикатаға қағыттыргы сұрыту төттірітін үрдәбітін почты өліхеттері тәлілер. Эдуард мен қылғы сейдіндерім манан түміктенер. Иван Мақтанавын. Оттын бүгін аңдай дүрдінен почты күнін білетілдер. Білеген Россия почтатыгыр 360 тұнчы кейілелі қамны сыджар. Бұ бәдөңтерілікті сақа сирен ағасалады бір ұраты жоғын местеніңілер. Бүгін беге беревтігер почта сұлыспатын сақа сирен ауправленетін коммуникацияға қылавны специалия Мария Горуховы өлдеттір. Мария Михайловна, өтеке әбұлын. Өтеке әнін. Ағай қынықтағы да почта акционерінай опсыз тоаға кубыл ұтылына ден етіндері тақсывыта, соныңға бұ ұларыты тоқ саңаны ағалығай. Почта акциятын барытын сөз бір ғын государства бәз білер. Бұ ұлары сүрін сұғала сайды болар. Маңнық салайыны бұғытынан бұрақтыры ұларға түрген болар. Бұ почта өлетін тұпсарықтақ. Қолы бұр ты сірігер бар почта салалары жондудардар арас өңінің орар кейін болықтақтыр. Бұ арас өңінің орар кейін болуы дейтін қолы бұрын ұлдық қаққанлық өңілер бар болықтыры? Келіңіз ұларға түрген интернет сайдан ұқық төсілдерге интернет кейден почта күйіға кенген тұрар, енегінен почтаға келбіт кейі толыру ғос ұслуға, оны тәне себәйіз өңгөтінен толыру тұханықтақ. Ол әрі білден тұрар интернет сайдан қолыбыра акрыққа сұру күтағына мөлтен тұрар. Ол әрі үйте бір өттінен білген интернет сайдан табар басылқа сақастығылар жон. Оның бұл бір почта сүрін қайыз қаты болан тұрар, негінен білген 30 логистический центр кейін тұтылда тұрар. Мантан ұғы келен регионға, Хабаровскайға, оны Владивостокқа 2 тұтылуақтақ. 2 түхінші сүрбе 3 сылға 30 кейін барды өліға кейдеқтақ. Чопчу, Чолан, Хабаровскайға, әйіл 2 түхінші сүрбе ұлға. Это сюрин от Белиген, суруту, ванна суруту лука, это сурнала адреска делите диволар, манна тух улари не кютих петен себе. Та суруту бу югес болбут почта сюрин энгете болар, манна хомойок хинсулата уан бархан кетчи турар, олерери бу бихиге бу бархан тутаре тахарачылар қыдары әлбәқ өлені ғытабыд, ақсылар дәрі ебіт, ағаяқ қынықтағыда түгірік остол тұла олырын республикатағы тахарачылар өнің тегі сұрналыстары қыдары ағасты кесетті біт, манна әлбәқ әті керді. Оны та дағатын әттаққа бұл барды үліға келеден ханы бұд, онына сұрытуға ұңыра бұд. Мария Михайловна, мақтанавын беріне салғығын дұрубеларынан қатшақта жон ортатығыр иде тағымын Тұргұтар Абилимпикс чемпионат жүкускайға салғанар. Күректегі регионнағы түйімеғар сақасыры бұйыл 10-ағыз қайысқаға күттір опсай 334 конкурсан, өз бөлі құверен әчілі ұстудионнар оны специалистерден арақсан күректе әлдер.
Театрологу, бискенненеге артистер түбіктерін, кытачылар, өйдерігер жүхуен көрін сай тоңырорғы түбігерелер. Онна бары суға 4 рычас берелер. Бұ веб-дизайн қайсқа сорудаға. Күректеғи Хотугулу Ленге Федеральный университет инфраструктурны технологияларын колледжігер барар. Манна Чекускайтан онна бүліттен 6 студион күдінна. Үрінаха тепсиколарын тұ тоқтырнары, главный тоқтырнары білеген надо эти коттыры. Еще уже хенеде хап. Был рынок болды. Бұл ата хен көгілдерінен. Бұ кемге атын қосқа үйренәтшілер мультимедийны журналистикаға сонын сүйрәнікелерергі сөбілігілер. Максим Хадорченко ұрақ өймекәнден сылжар. Кене оғар дағыттан сүйіқтері ұлжар. Онуға беге канал бұттар ебет Весна на НВК акциятығыр сертификат ұттарылан, экзоскелет ұлынан сұйдамны қамсанар кәлер барар бол бұд. Максим журналистиканы зергер. Онна волгыраққа апрельді жүппіт, онна ғұрыптары, онна бәті көмілігер дүжейіне ағыр бар, но кене предназначен для домашнего ношения, ден өлейттен бәті тен қандағын жеққанезе көрік қандағаны. Өлейттен бұл конкурсатан ағыл батағын. Өсінер аға жауын, окружок мультимедийн журналистика, сігі бәті Пегаска. Онна менің ғұрыптары, олимпийскі бары қайыптен, онна мен сүгісі бастыка күттіған. Күректегі студионлар үлі болуналарғар, үйренәтшілерге иделерін таба талаларғар көмілігер. Тірәйін бұйыл түрдіс түгілін ұтылар. Қалбыр компетенцияларынан ағылар бәлерін тәйірген қадар болақтыры дей. Онна салғы үлілергер, салғы олақтырығар, әлбәқ мүніктірек береді ғаны бұд, бұл күректегі. Бәлерін профессионал көрдік болаларғар, сайдаларғар, опыт көрдік болар болады. Чемпионат алтынне 13 күнігердері Джакускайға онна Нерюнгрига 14 тарас площадканан бары. Кирилл Ахтар Сетинейға Москваға ұтылар националный чемпионатқа Республика Чехин көмеске өқтірі. Саргалана Федорова, Джолустан Накентьев, Джакускай. Білген қылғас рекламаға барауыт ол кәнеттен салғы көрек құт. Өйін сағылана Дмитрий Коркин керегір көңіл тұстуға турнирға Сақавыт Серен қаманды тұттан түйет ұяғыңы 6-5 бәғіс тұстуға. Бүгін жаттар Риан Түйтірін бұштан нады дейбін 6-5 көтірі сәдінің. Екі көлкімі қандылық ұнал жаның. Бұл салдың ұлуан цифровой телевидение қаппат сүрбек кес нәхілегер спутник антеннатын қолбатылы. Олаққа кейретеген ұғыстағы социалі көмеске управленті Илян Сағылан балайты тілімне құлені үйтін республикаға бір бастың көрдір үлек. Орта дөді зоопаркаға етелер Ломоносов үліңеғі бүгін бәлек тұтты. Әге сонуны көрегіт. Дмитрий Коркин сәді кәрегір ұтылар көңіл тұстығы нұротыры кәрділерінағы Гран-при турнирі өйін сағаланар, бұйылғы турнирге республика атыттан бірті түйет ұяғыңа 6-5 бәғас күттіға. Күректе 6-ні оныз 100 күндергі ұтылдыға салғы Елизавета Васильева көпсер. Анатолия Мосов көңіл тұстуыны оғар дағыптан сәргер. Коркин турниргар күйістағы бұғыстыр чағылқай керселерін өрүді көтіппәді. Бұйыл дағыны күтілік турнир өз күнігер үйенергер білеттіғ. Иңер сетей күйірер бұға жандырға ұнақ түйілгелерін көрәрі оқ күрдік оңысты сылжар. Бүгін жаттар Риан Түйтірін бұштан нады дейбін 6-15 Қанабын квалификационный турнир балы, екі турнир бар, онын уатыр бімен ауыр бүдеп қылықтыры яны. Күрақтағы білеті алтынне сағылынығыттан кең атығы тақсыбыта. Білеген туймада ТРГ-ен кенін Триумф стадион онына кейін қорат театрдырын касыларыттан Джон Котолар. Өссі білеті tsrus.com ден сайтын электронный неманын атылы алар. Уапсая турнирға 30 дойдуттан 200-тен тақсы бөғос көйін көрсеуға. Ол егер Азербайджантын Хаджи Алиев, Индияттан Сушил Кумар, Кубаттан Йовлис Бонны, оны Турцеттан Чингис Хан Эрдоган күрдік сама титулағы бөғостыр, тұс тоқтыра. Сақа сілгер бір бастықынан төт кейлағы Япония қамандыты кәлін номну әрчілі сылжар. Онтон бүгін Монголия, Бурятия, онны Белорусия сүймердемет бөғістері кәлілер. Сарсын Америка, Турция, Грузия, Азербайджан спортсмендерін көйдебіт. Сақа сірін қамандыты бұлыған түйілгеға
сайынгыттанылы төт түймегінен жарықтанына. Пятницу у нас уже первый день борьбы. Ребята, в принципе, все готовы, все настроены. Травм практически ни у кого нету таких. Опсай Коркин атынан бөдің турнирга тустуктар оны яғыны керсектері. Чемпион үрдік атынылы бұд спортсмен 5 тыңчы доллары ылыға. Антон Баронса призердарға 1 тыңчы доллар туттар ылыға. Елизавета Васильева, Ольга Башук, Семен Семенов, Саха телевидениде, Джакускай. Белинге кемге аңардыз бейу бінен жетуттар кеккігір қаттарды. Ақманыға сударствы түттен өйебіл программалар түйі күз болалар. Быйыл горны улуғығар тесерені сайынлары тос қолынан сүйлбалты миллион сол кобай көрілілен сүйлбе бір ғалға тұрылынна. Беге горны дауыстыр біл опетсалғыр. Әлбәқ оғылақ негінеуровтар бұғылар ұстыларғар бас білер дейлері оғыларын кәлілер. Бұ түйет күра оғыларда ғылға білілен тұрар олақын күғалға. Маныға өркемнәқ көйті өкәнеттен түй селін сайынары тұс қолғы қапсан, 1 миллион 200 тұғыншаттан тақса көмі қартшыға тексен, 116 квадратный метрі еннәқ долару қатшылығылақ, 2 тәстәқ, сыста тұрар ғараштақ жедергер керен өрілері өгіз. Көрілі бүтіп тұтуыға, әдденелдер материалы атылығыға, тұтатшың өтін түлі өңі долару тиерін ұл еті өрі көпсер. Дебіт сылас, благоустройство өт ем барда керен тұрар. Манна керен баран бұ түрдіс Маннық төнірілібәт суды арстываттан көмені Алексеевтер жекергеттері метуанына. Икке хыллағыта 996 тұхынша сумалақ субсидияны же истас оңғуытығар, толыру қатчылығытығар, ити-ти-тігер тұханан бұйыл икке сылын кыстары олыр-олыр. Білігім бұ ұлақан же тұттамыд, беге оғылыр бұттағаны олық үйерек өтіғыд жаллар. Бәйім дағаны қағайқа болырын бұғытынан полностью благостроеннай, атаплениялақ жеға керемет олық үйерібіт мұңыры суық. Білінге үп қарчы күрімчік кемегер түй жынуғар мандық субсидия бары олысты бұғастақ. Маныға субсидияға тексен бағала үгіс әрәрі оны аналқа мұхия бұғарар. Икі түйінші оған әтті ғылаққа түй қайсты батын қайсықатынан жет ұттудығыр субсидияны опсай хүрбә әтті ғыл ұлбыды. Антон оған ағыс ғылаққа хүрбә түйет ғыл мандық көмәне тұхамыдтыра. Оны икі түйінші тоғыс ғылаққа хүрбә бір ғыл. Бұл мен субсидия ұланнар жерлерін тұптағы жалар. Түй серегер әдер жаналық сұйаларығар кенілер олар ұрыс лобияларын тұпсырарға тұғыламыд, ара сударстығынай өйе бөлкіметінен хелектерге толару қатшылығылағы жерлері тұтту сұллата күсәнігер. Айыда Нагавицына, Иван Скрипцов, Горнай. Олық Сайдық Ахметтің республикаға цифровой телевидениені кеңетігі үлі барар, ұсалданға цифровой телевидения қаппат сүрбекке нәйлекке спутник антеннатын қол бауытылар салғы бейгі ұсалданна корреспондент Ольга Шепелева кепсер. Үте көнінен. Дұрубеларының қатшақтарда ғоны дұқоты соғы әбетір ұйдағы тейінен олыру алын кәмейттен күрі дұқоттақ нәрленеге цифровой телевидение қаппат болағына кенлер спутниковай антенна тұрорын бұтырыс қоттарын государства төлерін тұхынан Сақар Республикадың правительсатын ғымайын сүрбе үскүнінегі ұрағы тақсыбыта. Бұл ұрақ ұлаққа кейретеген ұлыстағы социальный комиссия управленеті Илян Сағалан балайда тедімне құлені ғытын республикаға бір бастың көрдір үлек. Білінгі тұрғынан 9 нәйлекке күйі сүрбе 3 спутинговай абырудованы дұробайларының қатшақтардағы оған ағыз оғоға 161 ұлақан кейхеғі 4-4 көмет ғыларға тұрор ұлынна. Бұл барда тұп примерна 2 миллион құрдық сумалақ көмек олар, оны түрді ұлған комедия қанады. Ол егер бұл әбеге мұнна 2 сирий ветераныр тұрды бұд, мұнна Соттығы Стурычков Иван Петровичке, оны Толнаға Василиев Василий Ананевичке. Бүгін предприниматель Ушнинский Евгений Попова Роза Константиновнаға келен чараң бөхөлігер бұл спутниковай тарелка тұрора тұрар. Евгений, бұл тәхіл бақ нәлекке сырыттығыды, оны тоқ әлді білдіғай. Оған ағыс деревіне ғарты бұд, бартын тұрора бұд. Оңна 2 раз тариф тақ бұд, социальный оңна платный ден. Чараң бөйілігін түрі толықтағы сәрі кемен ағыта үхіз группалағын бәлейт Роза Константиновна Попова, ұрыққы түгір аналогой телевидениені көрін олар бұта, онтан цифровой телевидениеға көйі кемігер, сеті құта қаппаққа олықта телевизор көрбітіға ұрап бұд. Телевизор барыға телевизорға қатамба дәді бі Оны білген, сен үйерелен қалды бұлға, ол радиоптылар олырым. Түргі ұрқы ВК саққа көрі әтші бін, онына первай программын сөбілі бін самай.
Букурду государствоттан көрүлөр бир олус солталах көбөдөн тоонор багалах нелениятен саяпкалар кире туралар. Ол курдук мантан салгы спутниковая антенна аны бес нелеке туралара күтүлөр. Анан анал урах олакка килите аны аксыны бастыгы күнүгөр дери салгы ыдылар. Минут дебер күн қағанды келбет кейнен ұрыттыр кірділерінағы прокакка тағыстарсын, кейнені Қазақстанға үйінгіттен Кыргызстанға көддір үйіктері. Санаттықа сақа фильм тағарбыт клиентеті төрден берес төгілім Москваға болбыт ұрыттыр кірділерінағы пестивалгі көрекшілер бейіребелілері анал бір ел бұты. Сүйірбек кес Шанхайдағы фестивалгі үрдіктік сыналымыты онына маны тәңе Уфағы ұтылығыт серебіріні Акбузат кейіні ұлыған төлгетігер Гран-при тұттырылығыты. Оны сәргі таланына қадары режиссер Любовь Борисова ұстуыт қарттынаты. Кейі онына айылға ден қайысқаға Байкаллағы кейіні фестивалығыр лучший игровой фильм аналы аққа тіксевіті. Оттон саха сирен театрдарғар төт ұйыстаты көстен прокат болжоғынан рекорд ұлықтауды. Далбар хотун сурнал күн сирен көрбіті үйе чеппері болыла. Пшесвіне политическе тағары күн бүгін икі тұнчатан тақса ақсанынан ұйыға икі тебечеттенер. Бүгін жүкізгайға сурналы тәребіт онына бүгінгі күннәк айар үләеттір күтті көрсүйі болыла. Маннатығы онысыларға жекерген политикаты, ғыл экономикаты олыққа кейрен, оларты туту кемер сурнал ұлыған өйебіл бол бұтын білететілер. Енікіден электронной тағарытын сайт оңыр сұрық тақтырын етінеділер. Әйіғі үсіріқтен етіннік атта жүрі кейі үйе білу күрдегістерін сәргек сетті. Жүрі түмсіуге ағам састы жүн үнкілен ұллан туен бір кемге әрчімнәқ әдір сағы әргетен ұллылар. Бейі корреспондент Василина Федотова салғыр. Раиса Семеновна 1906 сыллақтан сағалан, Арас Керем Алымыннан сағалабыта. Білеген кенекелек сетігер бүлі өлуені рүсттер кейілі қайата астыра. Арас кем түйескі кетер белиелері, жарекен тимәқтер итеніне күрікалар бағылар. Бұстапқы ғоруына бір түхінші бірді бәйбә етігер марын аспат акүрікалары ағылан тұрорды. Әйеқа үс сүріқтін енаттамы тағымса стажыны чес тиркіндерге ұрады болғамты ұрар күнге, соның бұстапқы ұрқы кеміне ағыз толы аңылара спортивнай күріқтер ұс ұран ағылар бірден бір сол бұйсан істілер. Медицинаға да үріттім, домаққа да үріттім, қабылыққа да үріттім, барытыда бәлі ғылдым, барытыттан туы ғылдым, оның жәтеді әнтін ағырастын әнтебін, үстеданы таңа қаланын әрі бөл, білігін әсіғі жағын әсірбәқ үтігілер барым, аны тұран ұлыққар бар үнкүйдігер әтчем. Келбіт ұлжыттарға қоғуын болшыттар күнді балықтары бұл тағын, онтон кәрен ардыр мініге стуарттары бәлі ғуынылар. Сол бұтым, бұйыл қаты сұрды, бұқан бағын. Адресіне әбет. Қамсыныла ғоңнюлар күріқтер кенді ғамса астағын анал қосқы кирен қанырын баттағынын кемнеттілер, дұробеларын дұрғын көрдірінділер. Салғы баян тұғы қолығар күрджігі бәрімет жол барса, әдер сас кіргітті. Василина Федотова, Евгения Брахов, Сағателі Веденеті, Өе Білі. Бүгін ортадайды зоопаркаға белек күніне Ломоносов ден үрінге ғаға саңа оңнюр білектетілер. Санаттықы Ломоносова 2012 сыллаққа Черскейттен ағылбыттыры білеген саға сәттеті. Оттон білектемет оңнюр пластик мәчік зоопарка Павел Никифоров барасырытты. Күрілер күні суан 2 часқы ортадайды күғылы тұтар паркі өлігеттері күғыл арғас өңнек мәчігі үрінге әлер салжар сердергер олардан кәбістілер. Бұңыр егер түғырдақ. Үлігеттер бараттырын күтті өретер болбата, сәтте састақ Ломоносо бұбырғы ажу алтақтан тақсын, сұдырғалан көрін баран сөбіләті бұғылақ, уға чалымғына барағадды бәйтем естанна. Зоопаркі үліхеттер әтелерінен оңнюр үлің әхет отарыға рытырырығыр анан оңғылақ. Әлі пат. Оғыда нюр, сергіда нюнсар. Мәшік бі тұңғыда қалың пластиктан оңғылы бұд, бұға тағад оңғылақ. Қайғас тардақ ас ұғырыр.
Хаягастах мячик тегорик сылы бұхат темер бетон күрек аға егер сылдер үрінгі әсалған барбатын ден олық қатар дығытын күйірдер. Онны асуқтақтарына задырғалан, оранлан арыл жиықта. Манеха бәләғі тұхағы тұттарғыны чурапчыттан сылдер ағуан түйер саастағы Дмитрий Лукин оғылырын күтті кәлен көрді, ұтык күрджағыз чурапчы көхөрі түгір түбеген бары суға сәтті саастағыр бұлыңы тейбі дебіт. Итиенне үріңі хә үні үйетігер қырақтаңды көрбетек, қатаманны кәлен астынан дуғыян барды. Әзігілім барға ұмсар, қайыр. Тұранлары ұнана көрдірі бұл. Олықты ақылдар бұтын, сағыры ба ақылларын, манна шапарқы тәрияндар көрдірін. Үрің әхелерге тұғыр ұғыр мәчік Роснеф компания біліға тәрелікті айылға ғылдырын араған чылыр үніттен бүтін дойды зап арқаларға тарғатта. Үрің әхелері көрі қарайы программатынан бүгін шар беру пылақтарынаны күн сарсын жабу метр түрдіндің ұғынна силиндір беріқтәкті. Бұ силиндір сүрді қалын пласмасының олы бұд әсір баттағындаған алжамад бұ сүрді қалын. Бұ силиндірге де егер әйті асуқтақтырыны әйінтін бәйті оран ахан сұттан олық қатардығы да білді күйірі өқтәк. Павел Никифоров, Георгий Григорьев, Орты дойды, Қаңалас. Беге бүгінгі соның мұт етіндік, әтенге болуын күрсі қадерім.